Mawinan rikalaning sampun mawali dados beburon, dados tetanduran, larune punika sane jagi kapanggih. Tegesipun yat mangalah daya budi. Yen nganutang ring daging kecaping agama, tegesnyane wantah i jadma manusa madrebe puniki daya utawi budi sane kabaos tri pramana. Ri sajroning maparilaksana majanten sampun prasida nganggen papinehnyane tadi.